Malok Dobin Timoruan Serehoto, Tempo Diak Baimihoto, Amoduk Faleho Hau Amo, Venâncio da Costa Pereira, programa Haburas Vida Espiritual, by episódio 600. No Ita e Temaida, na Bimita Hakara, reflete a moto, Maca Fiari Jesus, Serretan Moris. Malok Transpitadores GMN TV, no Rádio Nacional FM, 101.1 MHz. Ita Hakara Uluk Nanai, Ronala Evangelho, na Bimaka Sei. Ita Rona no reflete, e é domingo de Nabema Sei Itatama, e é domingo Maine, domingo Badala San Lourenço em Rua, tempo ordinário Nia, que é tempo comum Nia. Evangelho foi de Uso São João, Nabema Cactuir Nessané. E é tempo Neba, é mais judeu Sira, Hamu Jesus, Tamba, Nia Dehan, Hau, Aihan, Tuhum Sila Lehan. Sira Hateten, Nia Laos Jesus, Zé Nia Oan, Nia ita lahatene nia inang no aman nusamak oras ne nia hateten hautun mayusila lehan Jesus nia tumbasira imi ketamumuk iha imilet hau aman nebe haruka hau mai la dadakari emaida la ba la bele habesik mai hau hau se halonia morishias iha loron ikush. Profeta Sira Kerek Nani Zona Dehan, Maromak Rasik Sei Hanoring Emahutu, Ematomak Neve Fularan Baaman Maromak Norona Nihanorin, Emane Makakbesik Maihau, Nela Oshkatak Emaruma Hareona Aman Maromak, Emaneve Maromak Haruka Mai, Makare Aman Maromak, Hau Dihantebesh Baimi, Emaneve Fier, Emane Hetanduni Morish Rohan Laik. Hau mak aihan morish nian, iha raifuik maran. Imi beyala sira han mana, sira matehutuona. Mai be aihan tun maihu sila lehan, mak idane. Emane be han aihan ne, nia seila mate. Hau rasik mak aihan morish nian, tun maihu sila lehan. Emane be han aihan ne, nia sei morish banafatin. Aihan hawa tufo, mak hau ne isin, Saran barai klarang ne morish. Maluk doben sira lia maksoin. Maluk doben sira. Ia evangelho da ohen kulia fila fali maita kona ba emanina duvidas, emane sentimento duvida kona ba semak Jesus, ni identidade, ni maihus na ve, ni halo saída, tamaseda mak ni halo nune. Ia hanoin bara kona ba a realidade Jesus nian. Não temos e não embora quando vai Jesus na missão. É uma questiona Jesus na missão. É uma questiona Jesus no background, Jesus no fundo cultural, Jesus no mores. Mas vezes Jesus mos lá taca na minha coragem, lá aquilo que bacoto, a do revela basira, a do reafirma na minha missão, na minha presença, na minha existência, na minha identidade, nessa Maria. Nia oan, no maromak nia oan. Jesus manifesta basira, Jesus revela basira ni nia identidade de lox na se. Kata nia maromak oan duni, nia maromak oan dana bem mai moris iha mundo, mai mate ba mundo ne, ba humanidade ne, atu soi humanidade ne. E iha tan wat importante ira, ne bem a Jesus refere ba ni an rasik, hanesan paun ne bem a tunhun sila lehan mai. Ne bem a kadaet keras, ho historia antiga, ne bem a iha antigo testamento, kulia kona ba maná. E o Antigo Testamento, o povo israelita e experiências concretas ida, o enhira hasoro toda no susar hamlaha no hambro, na imaroma que ida nebe sai na fatensa Deus compaixão, Deus ida nebe misericordioso, Deus ida nebe hakara acompanha na fatensa de povo israelitas, nunca hakara husik ne povo ne laomesa, nunca hakara husik ne povo ne mate e harai fuik maran. Honune, povo ni haleri, povo ni tanis, na imaroma que rona, na imaroma que fote bespaun tuns da lehan, e a forma mananian a do Sire Han. O de Sire Hetan Moris continua a viagem, continua a pregnação da fé nian e a mundo idane. To da etme ita hirakne. E a Novo Testamento, a história em selo que fale. Na bema que laos dit ona maná na bema que tuns da lehan mai, a nesse povo israelita experimenta o Antigo Testamento, mas vê maná, né, transforma ba Jesus traz-se que nem ia an, Jesus traz-se que nem ia isin, não Jesus traz-se que nem ia ran.
e a diálogo na mesma itarona e o evangelho de hoje foi a nossa filha falando uma ita que até Jesus foi isso não irá no beitahan lá os ilusão mamu lá os anões mamu lá os estudo mamu mas bem a realidade da tune a realidade da que até ia é uma ida na mesma é uma neoan mas os ina ainda na Maria mas bem mas nia maromak neoan mas os maromak ida bem todo tu fier há dom ita ema bem acompanha na fati ita ema e a história ita demoristo maknian aman maromak ne bem na conho domin mas bem ida ne lavale bem mahoto tak ema balo duvida na fati hela ho Jesus ida bem diha maromak neoan Jesus ida bem dihan foni ising noni ran mas ita hanu ita hemo Ema dúvida, o em loro net mos, ema barak se dúvida fatin hela. E ema católico balo, neve maximo hela da rau Jesus de futa isso noran, tala barak simo la ho fiar. Tamba, ita kulia kona ba Jesus, revela ni an, manifesta ni an me ita ema. Iha tempo ba tempo, kata ni emak marau mak ni oan duni, bet nak filak ba Jesus, ba pauno, tu abe fomoris me ita, precisa tebes, requer tebes, fiar ida neve mak sólida. Se enfiar ainda bem mais sólida e profunda e clean, e te se levele todo o conhecimento ida que Jesus tem de ensinar, se teves a hang na bem mais forma ida, satisfação vida espiritual. E te uso graça, bebê, no banafate, a tu ida é compreensão. Lá hoje compreensão científica, lá hoje compreensão intelectual, mas ele liu compreensão espiritual, a tu atende, a tu entende, a tu compreende, a tu simo, que tá. E a lógica espiritual ida, o em Jesus colhe a mãe ida, que tá. Nia mais o se la leja, nia mais o se maró, nia mais o se aman, e nia ne dune, mas maná espiritual ida ve Antigo Testamento, Novo Antigo Testamento simo, e a tempo passado, e nia ne dune, mas maná e a Novo Testamento nia. Nia ne dune, mas pão no tua, bem, na maró, mas aman da domita, fome ita a tuha no remo, liu celebração eucarística, bita celebra loran loran ita nemores, no li liu tende celebra e a festa boa, tira liturgia hanori ita, no ri domingo loran santo nia, ho loran santo sira. Maluk domen sira. Kulia kono ba Jesus de futar isin noran, o Jesus dia kata, ema na be mag hanya isin, se moris ba na fatin, se eta moris rohan laik. Ne sorit ho feira, aí te uso graça, a tu timor uan sira na be mag prepara ando, a tu simo santo padre, ia fula inda tan, e ta nia fé, tem que sair ta nia cultura, e ta nia cultura tem que lori, e ta entende liu tan kata sem, Jesus Cristo duni, maka maroma kida lalos, maroma kida encarnado, maroma kida be foduni nia isin, hanesan pão beita han, foduni nia ran, hanesan tua beita hemo. Então, e hane, botoli ta reflete, e ta simo, no e ta han, Jesus te futar isen, mas be a tu ita, experimenta transformação ida, a tua experiência satisfação espiritual ida, nossa satisfação espiritual na mesma que está sendo tu experimenta, lhes dizemos Jesus tem futar isso no ran, iha celebração santa missa, iha Eucaristia sagrada, tem que lori ita sai ida de, ho ita nian, sai ida de, ho ita nima walin sira, não sai ida de, ho nima roma krasik, ida na mesma encarnado iha pessoa Jesus nian, seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.